Malawian cameras. Kasakula kumangidwa kwa akulu ameniwa interpretation makausiana akuti political persecution. No, it's not political persecution. Hello. Tikupempha a President A Chakwera. Monga tikuwapempha ngati kuti monga iwo anasankhidwa ndi Amalawi kuti akhale pa mpando umene uja kuti atumikire Amalawi. Tikuwapempha a President A Chakwera kunena kuti achose wamkulu wa MBC a George Kasakula. Tikunena kuti achose a George Kasakula chifukwa chonena kuti wireless TV ya MBC ndi ya Amalawi and imayendesedwa ndi misonkho ya Amalawi. Posatengera kuti Malawi yo ndi wachipani chanji koma wina aliyense amadula msonkho mudziko muno kuti wireless imenechi TV imenechi anthu azilandira izigwira ntchito china chilichonse chosowekera ku wireless imeneyi kapena TV imeneyi chimachokera ku misonkho ya Malawi. A George Kasakula amene ali wamkulu wa wireless imeneyi TV imeneyi akuyenera kuti awachose chifukwa chonena kuti sakutumikira Amalawi amene amakhala akudula msonkho kuti iwowo azilandira malipiro awo komanso wireless kapena TV iziyenda bwinobwino mopanda chovuta china chilichonse koma iwo anapita kumene kukagwira ntchito potumikira chipani. Ndiye timapempha kuna kuti a George Kasakula awachose ntchito kuti nkhati iwo ali wachipani apite azikayendesa chani kuti azikayendesa ndale. Apite azikayendesa ndale. And izi tikuwapempha a president kuti zimene zizichitike nkhati ifeyonso Amalawi okhuzidwa amenenso timakhala nawo gawo kudula msonkho kuti wireless imeneyi TV imeneyi iziyenda chani kuti iziyenda bwino. Chifukwa che ndizosaona kupezeka kuti wireless ya boma yomwe wina aliyense amakhala akupanga contribute podula msonkho kuti iziyenda bwino ndikubwera nkumakalankhula pa program yawo ya Tinvetse mawu onyoza otukwana Peter Mutharika. Ndikumalankhula poyera kunena kuti apita Mutharika soyenera kusankhidwa chifukwa chokuti azikagona ku State House ndi mawu onyoza. Ndikubwera poyera kumanyoza Adaliso Kabambe kunena kuti Adaliso Kabambe ndiwo kuba. TV yomwe tikulankhula pano yomwe tusama amene wawa ndi TV ya boma yomwe kuli misonkho ya anthu osewa ndipo anthu osewa amene akutchulidwa amene pawa zipani zonse zomwe zikukhuzidwa potchulidwa pamene pazi anthu ake amadula misonkho ngakhale iwonso anthu amene akutchulidwa amadula misonkho kunena kuti TV imene wireless imene irani kuti iyende bwino. Ndiye tikulankhula izi kuti a president ayimise achose ntchito a George Kasakula azikagwira nawo ntchito akapase ntchito zina kuchipani kwawo cha MCP chifukwa iwo aonekeratu kuti iwowo ndi achipani chachani kuti cha MCP akutumikira MCP. Nde Radio 1 TV 1 ndi TV 2 ndi Radio 2 zimene zizi ndi zaboma ndi za Amalawi andi zimagwirisira ntchito misonkho ya ndati kodi ya Amalawi. Ndiye tikuwapempha a President A Chakwera ayose a George Kasakula. Andiso sitikuziwa kuti Hafule Mvula kapena amagwira ntchito ku MBC na amakhala nthawi zonse pa program imene ya ku MBC ngati ndani. Tikuyenera kuti ifeso atifotokozere bwinobwino tizitha kuziwa zinthuzi kuti zikuyenda bwanji. Chifukwa ife timaziwa kuti Radio 1 itha kuulusa za DPP olo atakhala a DPP ayini nsonkhano atha kuulusa ku Radio 1 olo ka UTM ayini nsonkhano itha kuulusa ku Radio 1 koma ikuoneka kuti ntchito boma likalowa imagwirisira ntchito Radio 1 kapena TV 1 ngati chida chawo chopanga against ndi anthu ena. Zomwe amachita George Kasakula ku Times imene jayo ndi ya independent anayenera kuti asatire malamulo kunena kuti kodi Radio 1 TV 1
imayendesedwa ndi ndani, imatumikira ndani, ndi wireless ya boma, ndi TV ya boma. Ndiye mwaiji tikupempha kuti a George Kasakula, tikuwapempha pasanathe 7 days a president kuti achose a George Kasakula. Ngati sawachosa, ngati ifeyo amalawi okhuzidwa, ifeyo tiyitengera TV imeneyi ku khoti, tiyatengera a George Kasakula ku khoti kuti akathe kufotokoza bwinobwino mmene iwo amagwirira ntchito kuliko ku MBC, komanso akathe kuti tilusira malamulo akayendesedwe kachani kuti ka TV imeneyi, ka wireless imeneyi. 7 days tikupanga tikupempha 7 days kwa president Chakwera kuti akhale atatipangira zimenezi. Kukana apo ifeyo ngati okhuzidwa amalawi amene timadula misonkho ku radio imeneyi, ku TV imeneyi, tiyatengera a George Kasakula ku khoti, tiyitengera wireless imeneyi, TV imeneyi ku khoti kuti ikathe kufotokoza bwinobwino, ikathe kutionesa ndondomeko zomwe iwo amayendesera wireless imeneyi. And wireless imeneyi, TV imeneyi ili nziko muno ndi cholinga choti chani, ifeyo tikathe kuziziwa zimenezi. Tikupempha kuti a president achose a George Kasakula pasanathe 7 days. Chifukwa ife ngati okhuzidwa tikayatengera ku khoti chifukwa chotulusa yogwisa ntchito mawu onyoza, kukhala ndi programu yofuna kunyoza amalawi amene amakhala akudula chani kuti akudula misonkho, kuti wireless imeneyi, TV imeneyi iziyenda bwino. Tikupempha president zimenezi azichite pasanathe 7 days, zichitike pasanathe 7 days. And tikufuna kuti wireless imeneyi izigwira ntchito mwa independent, chifukwa wireless imeneyi ndi ya boma. Chizolowezi chomagwirisira ntchito TV 1, Radio 1 pofuna kukwanirisa zifukwa zawo za ndale, chifukwa yoti ali mboma, zimenezi tikufuna kuti zitani kodi zilekeke. Ife ngatiso nzika zokhuzidwa tionesesa kuti zomwe ife tikufuna kuti wireless imeneyi izigwira pokumbukiraso kuti imagwirisa misonkho ya Malawi zizichitika. Tikupempha president pasanathe 7 days a George Kasakula awayimise ntchito ku MBC, azikagwira ntchito zina zake zomwe iwo angathe kukwanisa, asaphatikize ndale ndi zinthu zaboma, atule pasi udindo. Andi akapanda kutero ife ngati okhuzidwa titengapo gawo kunena kuti zimene zomwe tikufuna ifeyozi zichitike ndithu. Ndi kumangidwa kwa atsogoleri ena makamaka achipani chotsutsa cha DPP taona ndithu amangidwa. Nkhani zake ena ukamazimva kuti ayi ndi ndale zimenezi, boma lilipo lili kuwamanga anthuwa pa nkhani za ndale. Ena kuti ayi pali nkhani zomwe zidachitika chifake afuna ndithu akayankhe nkhani zimenezi. Mwina tiyambe ndi kumeneko bambo Kasakula, kumangidwa kwa akuluakulu amenewa, interpretation makawasiyana akuti political persecution. No, it's not political persecution. Dziko lino limaendera malamulo. Ndipo palibe munthu amene anganene kuti iyeyo is above the law. Everybody here we have to bow to the law, including the president, the first citizen. So if the police or any other agency imeneli malamulo athu ikuyembekeza kuti iweyo udaphwanya malamulo, it doesn't matter who you are, whether you are Director General of MBC, whether you are a politician, whether you are what, that doesn't matter. Those that are saying politicians must be arrested are essentially saying to save for somebody monkey. If you were how special are they? Why should they think in political persecution? There's an issue, a big issue. We all saw that report 2023. It's a very bad report, and it is naming names. All these years we have been wondering kwa DPP, police, kanchani. These things atuafunika bange account. Kukoti kucha mkumene mtu mwanganena kuti inenkani yensi ndachita, inenkani yensi ndachita. Supane na media kapena through my press release achibani chako ndiye kumaganiza kuti Malawi will be duped. No, they were ransacking Salima Sugar. Akala kauri bomasi na city 2020 mina bano Salima Sugar bazulini. Because Webster Kosam, he has done a lot of work kumene kucha kuti alongosole company cha. My Indians wangazao uzofuna tibera
Then you have got your own Malayansi in Hutu with them. They are being accused of all sorts of things. Lots of money, over 400 billion. That's a lot of money. So to think because if in the political prosecution, so it's a manyazi. And it shows that DBB will be accountability, suffer accountability. The larger issue is that Malawi has owned as many as owner. These days, there's a lot of excitement about DBB. But some people are very excited about DBB. Oh, Peter Tarika, oh, Chani. If you want to bring back DBB in government, you are essentially bringing back the rooters to finish off what they left in 2019, to finish off everything. They will sell more companies, and Kasambo is very passionate about Malawi Servicing Bank. They sold it for a song. They will sell more things, they will root more things. Kusalima shuka ndikumbali kusalima. Tose tunalipe basi mwango ngati watu basi shuka tikutira kusalima au panga shuka. Not knowing what people are rooting. Probably they were using that money for campaign. This is the money that they used to bankroll the campaign. You never know. But at the end of the day, there's no such a thing as if are they saying because they are politicians they must not account for what they did? Surely is that mpongo if TPP them Sadimange for nobody if we are they special? Are they above them for them not to be arrested? So to put it simply, what I must call is the authorities. Among Abangamare Sabili, Makesa Sabienda. There are some cases that when I'm going to Garigari, and another for me, they have a case to answer, and another or Magesa Sabien, because you make something Sabienda. Kubomago, Makesa Zienda. Because that's the loophole that they're going to use with the Mango for the manga for political prosecution. Because they're not being prosecuted. They're not being taken to court and they move fast. Even the courts themselves. They should know Magesa and Magesa Amalawa are interested. So whoever is hearing them, Agamakara Gamagona, Azora Malawi, I want to it's political prosecution. The only way to stop them is that the evidence must be produced in the court, in front of a judge or a magistrate. Then the judge must make a pronouncement. Somebody should be locked up. Otherwise, then 1 week and nothing has happened. It's as good as So, to me, the problem is that these cases delay sometimes. Not about delay. And as Eunice Jovo asked, can you 2023? Yes, the police. Yes, 2023. But many would say, this is a lot of money, so we needed to do proper, investigations. Ubanga time, Malusi, NC, Shani, Chabino, but next we want to see progress. Like, share, Malawian cameras, right.